Yiso kwindlela yokukhonza. Kukhona amatye, aleluya. Kukhona amaqhwa, aleluya. Kukhona ukuhlaselwa, aleluya. Kukhona iingxaki, aleluya. Kukhona ubunzima, aleluya. Kukhona ubude bendlela, aleluya. Zikhona nezinto zendlela eziphazamisayo, aleluya. Kodwa ke namhlanje uluthi olu Thixo yamkelani ke namhlanje isigcina ntloko santoni sosindiso. Haleluya. Amen. Zikhona izinto kuthiwa zii-thoughts, iingcamango zomntu, iingcinga zomntu. Haleluya. Amen. Ziyakwazi iingcinga zomntu ube nazo because uve into ethethwa phi ezindlebeni zakho. Haleluya. Amen. Of which ke ngoku isigcina ntloko sikhusela ntoni neendlebe zakho uba iindlebe zakho mazingathathi noba yintoni na. Haleluya. Amen. Because if ungeva noba yintoni ube suyaphendula, uve noba yintoni ube soyathatha, ungaphela intloko yakho ipopene elo Amen. ke intloko yam ishushu into ndithetha ngabantu. Aleluya. Amen. Uthi we bazi bathile bandiqheleza intloko. Aleluya. Amen. Uthi bandingxolela qobo intloko iyatsho ebuyele engxoleni zabo. Amen. Amen. Kanti isigcina intloko sakho khange usisebenzise okanye zange usamkele. Aleluya. Amen. Ithi ibhayibhile washumayela kuPawulos, washumayela uYesu, washumayela uYohane, kodwa wathi xa kushumayela uPawulos wadibana nabafundi bakaYohane, wabuza ema njengoba ninjenje nake nawamkela na umoya oyingcwele? Bathi hayi, zange seva loo mfakelo leyo ithile le. Amen. Amen. Kodwa ngabafundi bomnye umfundisi. Aleluya. Amen. So nathi ke namhlanje zange seva ukwamkela kwesigcina ntoni sigcina ntloko sosindiso. Aleluya. Amen. Sazi into kwamkelwe nje uYesu qha. Aleluya. Amen. Kodwa ke namhlanje uThixo masamkele ntoni isigcina ntloko sosindiso, ngoba xa usitsho amatye ubethwe lihlabathi kuthiwe ye niyambona uyakhonza kodwa akananto, zizawube zikuhlale ezaa zinto apha ezindleleni, zikuhlale apha entloko ezaa zinto ezi. Aleluya. Amen. Mos umntu ngokwezi ntsuku noba sekegula mhlawumbi nehayihayi okanye neswekile uvele hayi ndivele andiqonde ndidizi ke ngoku apha entloko. Amen. Amen. Kanti nezifo nezigulo ngathi nazo zifuna isigcina ntloko sosindiso, senzele uba xa usindisiwe kufane nje ngolu hlobo. Amen. Xa usindisiwe uyahamba elwandle ngenqanawe yakho mhlawumbi, ngoku le nqanawe ngoku uyazika, ufuna umntu othini oza kusindisa. Kusindisa. Haleluya. Amen. So xa esindisile that means yena ukwenyulile elwandle. That is why uPetros wathi xa ndibona uba heyi bendiqele ndihamba phezu kwamanzi ngoku ndiyatshona, wathi Yesu ndisindise. Akazange wathi nditsale ngesandla, ha-a, wathi Amen. ndithini ndisindise, utsho kumsindisi. So wafumana usindiso lobomi bakhe ubani uPetros. Xa usindisiwe ungumntu ke ngoku onjalo. Aleluya. Amen. Usindisiwe ekutshoneni phi elwandle Elwandle. unguPetros. So funeka ngoku sifumane isigcina ntloko sosindiso, sisindise nakwizinto.